Үтөкүнүнэн республика сүрүн кахата сахасыра кахат чеппердэгэ калын нөмергер агын. 5 ыл тухары Илдаркан токко сүрүн болгомтотун урда, канны кейкелери инники көнгө тахарда. Бүгүн 6-ны сүрбө 6 күнүгер Игор Борисов 60 аналатитин оңорууга. Бутугунан сихили сурналыс Аграфена Кузьмина суруютугар агын. Улары телери болу ол эбетер мындыр сатабыллах дженняга рабочай элита бар болон багарабын дир Саха Республикатын профессиональны уэрахтэхэнге кадры бэлэмнэхэнге онна аттаран туруруга министери солбаячы Феврония Шишригина. Кенелин ғылдыс сэргэте рубрикага білсэн. Кытанық оттук туханыллар охтор республика үгіс улыстарыгар кейдділер. Бу охтору таңар онна толору қатчылы дегін келлері тарелтелер тустарынан бэджалаты рубрикага ағын. Жет абатын итиге бастыкын өмердәғ өстөк туғынан сұрыналыз Василий Никифоров сонор суола рубрикаға сұруйда. Сударыстыбаға улахан қорымнюлағ ардай ағылағы бұлтағын қамытын онна индикетін қайдақ немаларынан ағайыты қосөбін туғынан бұ материалға ағын. Беге сұрыналыстар бұт сұруйылара мана нәрімін ұрданматтар, республика сүрін қағытын күтті бірге болың, сойбат сұлынақ сақасыра қағыты көт